Minu nimi on Kristel ja töötan SOS-is perevanemana. Mina olen Mai ja töötan SOS Lastekülas pereabilisena. Meie peres kasvab 4 last vanuses 6–17. SOS Lastekülla sattusin ma tööle siis, kui minu noorim poeg sai 15 ja mul tekkis mõte, et tahaksin veel lastega tegeleda. Väike selline salajane soov lapsepõlvest oli see, et tahaks kangesti olla õpetaja. Siis nüüd üks roll selles perevanema rollis ongi olla õpetaja. Igapäevane töö seisneb selles, et nagu ikka kodus, tõused hommikul üles, valmistad söögi, ajad lapsed, kelle viid lasteaeda, kelle saadad kooli. Me tegeleme sellega, et me aitame lapsi, kellel ei ole võimalik elada oma bioloogiliste vanemate juures ja oma kodus. Meie elu on täpselt samasugune nagu tavalises kodus, tavalises peres. Me teeme igapäevaseid asju, käime kinos, käime reisidel, toimetame sellises igapäevases tavalises rütmis. Rõõmustavad kõik väikesed asjad. Kui lapsel läheb koolis hästi, kui tal on lasteaias olnud tore päev, tuleb muusikakoolist ja ütleb, et tal läks täna jälle väga hästi. See valmistab ka kodus rõõmu. Inimesed, kes sooviksid kandideerida SOS-i, võiksid seda teha julgemalt, et ei pea kartma seda, et sul ei ole spetsiifilist haridust, et sul ei ole sotsiaaltöö kogemust. Need kogemused tulevad kõik siin ja siin on omad koolitused, mis aitavad sind selles kõiges edasi. Igapäevane elu toob ikka selliseid vimkasi viskab vahel ette, siis on meil õnneks abi olemas, et meie sotsiaaltöötajad on väga abivalmid ja väga pädevad ja nad aitavad ja toetavad sind, et sa saaksid selle probleemi lahendatud. Alati on olemas inimesed, kes toetavad ja aitavad nendest keerulistest hetkedest üle. Kõige tähtsam on see, et kui sul on empaatiavõime, kui sul on kannatlikkust, kui sul on armastust, mida sa soovid jagada,